Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáráre zará galali gorér, añárár zedún mujahéd ókkolóre laán taán zedún beizzoti ocómmani gorér, yíanor ekkán mesal aññí buzí faillám dé. Añár busór mazé ziyán aiccé eriya, muúmen hoóde íba zibbár mesal. Allataala ziróre banaiyé dé muúmen hísabe, kintu zirór sairó dhákattún 3200 ducmon asé. Zir yíanor sairó dhákattún 3200 ducmon asé, kintu 3200 ducmonor mazé uggúa muúmen boiçá asé. Kintu muúmen íbaye 24 gónta ducmon únolla kollánor ham goré, bálai ham goré. Zeto ducmoni goríbou gorók, yárfore yó honódin ki nogoré, oinnai nogoré, bála goré. Eén mani dator cére zodi honókkan gusto dhúkok, honókkan dana duna dhúkok, folana dhúkok, dosóna dhúkok, kintu zibbáre, zibbáye zeéngorí fare éngorí gutái fare, fútai fare, éngorí fare, ziri ane thelai fare, éngorí fare, zodi nofaille gutá fore deri abar baattún kilail hoó deri. Zeéngorí fare éngorí dator hélaf goré. Dator bútor góliyoré betá goré dé. Betá yíanoré céc goríballa bóli zire gutaguti goríyoré gusto yían zetón nelai nofare, bátor añára yían zetón nelai nofare, totón foijjonto cánti nofa. Kiyá? Muúmenor hásolot de tolla Allataala zibbáre dil norom gorí banaiyé dé, zibbáre norom gorí banaiyé dé. Allaye muúmen ókkolóre, muúmenor mesal di kiyólla buzar? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, zibbáre muúmen hísabe banaiyé dé, cótru ólore cúndor gorí hotá ókkolóre buzáiballa. Yárfore zodi cúzuke fa, óde óde dhám gorí hoóñr mariyóre zibbáttu rokto bair gorí féle. Cúzuke zodi fa, cúzuke zodi fa dóito gile éngorí muhábbot goré dé datoré, zibbáye yárfore hoóñri féle. Kintu zibbá yíanoré Allah banaiyé dé manúic ókkolor hañsé norom norom hotá hoibállai, cánti di di hotá hoibállai, buzái dibálla Allaré zibbáre muúmen hísabe banaiyé, muúmenor mesal di. Kintu yárfore yó zibbáre cúzuke faile hoóñr mari datúne rokto bair gorí féle, rokto tonnat gorí féle, bát háibar cót, ete oinno ekkán háibar cót. Yá yó sára pitibir zeduggún mujahéd ókkol asé, Allataalaye muúmen hísabe banaiyé, zetókkon foijjonto ducmon ókkole ducmoni goré, ducmon ólore rastar uore tulibálla bóliyoré dawot diyat táke, dawot diyat táke, dawot diyat táke. Allar hókum loiyoré norom óileyo, muúmen óileyo zodi biyaddofi beci goré dé óile dat báñga juab de. Ki de? Dat báñga juab de. Hare? Ói ducmon ónoré. Yá Arkanor zobinor mazé amire muhtorome éngorí maredde ARSAr fuaindóre, zaga zaga mare, zaga zaga ziyólot dhúkai didde, omuk somuk goredde yó, kintu honóddin hóraf hotá nohoiyóre, aijjó foijjonto buzáiballa 2024 céc ói zargói, céc muhúrte 2025 gólibo diya, aijjó foijjonto buzát asé, aijjó foijjonto hoóat asé, kintu yárfore yó ducmon ókkole ducmoni gorát asé. Kintu ó ducmon ól, aijjó nobuzón dé, ducmoni gorí kessú gorí nofaribán. Óde óde laánotor gondha tuáñrattú luwa foribó, jahannamor ozal bana foribó. Zeto galali goríba goró, zeto maribá maró, zeto ziyól gola diba do, zeto dhoilla planin goríba goró, Allah zodi sóolet dóile, Allah zodi razi táke dóite gile, honó ducmon óle kessú goríbo no. 3200 date dat zibbáre zendila goríyoré, sámainno hoóñr di farodde zibbá yián félai nodórgoi. Zibbá moron foijjonto táke, kintu dat kó diba fori zagói fore, dat kó diba notáke mukót. Zeto cókticali óibo yó, kintu zibbá yián moribár age honó honíkkattún haçi félai diyé dé asé né? Kintu dat kó diba zeto ducmon óibo yó, añári ere félai diyé za. Loilla montor félai diyé za. Ó Arkanor ducmon ól, Filistinor ducmon ól, Siriyar ducmon ól, Masoniya Sosiyar ducmon ókkol, zedíkkin goríba gor, tuáñrattú eddin dóngco ói zagói foribó. Eddin tuáñrattú dóngco ói zagói foribó, kintu zibba muúmen de tálla, zir ziyán asé yíanor ham yían gorát tákibo, yíanoré Allaye muúmen hísabe banaiyé de tálla yían gorát tákibo, kintu date zeto ducmoni goríba goró, dat kódibattún estánottú loriyóre zagói foribó meçir mazé, meçi ói zagói foribó, kintu zibba hoborot mazé zaibói. Manúic íbar galottún alada ói zaibói hoborot zaibar cómot mazé. Ó Arkanor bái bondú ól, ducmonai gorédde zedún fathi ókkol asón, eéngorí Bangladecór maincé guzoredde, Bangladecór bái ende guzoredde, Bangladecór alem ulamaye guzoredde, mujahéd ókkole guzoredde, Afganor zobinottún, Filistinor zobinottún, hé, Hamasé guzoredde, Arkanor jihadolla. Aijja eéngorí amire muhtorome dawot dedde. Aijja dawot yíanoré fissá zodde bái ól, kintu tuáñrattún eddin zori zagói foribó, eddin tuáñra hostot fori zaibagói. Ŋáka Nayek mazé zedúkkun aijja musolman aijja, musolman namdari musolmane ze eçe goillé lade eéngorí dawot dil de Busidongor elakat ostoro no dóre de, laçi no dóre de, aijja beggún hálak ói giyé goi, dóngco ói giyé goi. Ehóno foijjonto onorá cómo asé, kempor mazé dhoilla bodhoilla fathi no gorí, ó bazi ól, baf bái ókkol, ARSOr báiyain ókkol, Islami Mahazor báiyain ókkol, Nobizon gurupor báiyain ókkol, zeto dhoilla báiyain ókkol asón, meherbani gorí gorí muúmen ókkolor hásolot ziyán asé yían adai goró, Allah taala duniyai ahérator mazé kamiyab goríbo. Bazi ól, kempor mazé maramari dóradóri no goró, tuáñr bái, íbar zagat zodi tuáñr bái óito, tuñí eéngorí bari maródde, bariba zodi tuáñr fiçot fore, yíanor uore tuñí ki goró? Bariba zodi tuáñr maar uore fore, bariba zodi tuáñr báiyor uore fore, etolla amire muhtorome zebábe dawot der, dawotoré monzur gorí loiyóre, Arkanor zobinor zedún ducmon asé, Mok terrorist Mok asé, summa incállah taráttun fola foribó, dá foribó, incállah Mokúnoré añára zodi 10,000, 15,000, 20,000 musolman imandar mujahéd zodi sahabaye keramor moto jozbaye keillói zodi lamidde óite gele Allar nusrot, Allar modot, Allar sáaijjo incállah óibo. Arkanor zobinor mazé incállah añí 24 gónta toiyar así. Incállah, zedúkkun bái endilla kempor mazé añárar hotágan fúnon, onorár fuain, juan cóbab ókkol di diyóre, rijal ól diyóre, de zalem ókkol loi mukabela gorí, zibon dibálla Allah taala beggúnoré monzur gorouk. Hotát mazé zodi bul ódde óite gele Allar hañsé aññí yó maf sair, onorár hañsé maf sair, buloré kóma gorí di, Arkanor zobinor mazé zafai foriyóre cóhidor moot óibolla Allah taala beggúnoré monzur gorouk. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore zodi hono bibbiranto manúic táke, tarare hedayot douk, zedún fathi ókkol asé, ér bútore hono bibbiranto táile beggúnoré hedayot douk. Bul faile maf gorí, aib faile gaib gorí félaiba.